Jaa, Minikon, aitäh! Täpselt seda ma nüüd räägingi. Järgmine punkt on meil kirjas, et tuleb rääkida FLL-i põhiväärtustest. Ja üks võimalus põhiväärtustest on otsida neid internetist üles, nii nagu mina olen otsinud. FLL-i põhiväärtused, siin on kõik 8 põhiväärtust kirjas. Konkureeriv koostöö, sõbralik professionaalsus, kaasamine, avastus, meeskonnatöö, innovatsioon, mõju ja lõbu. Nende kohta saad sa lugeda juurde. Ja tegelikult Laagri Unicornsi tiim tegi ühe väga toreda põhiväärtuste video. Selle linki leiad sa ka selle video kommentaaridest. Ja ma soovitan sulle seda videot vaadata. Nad räägivad hästi toredasti igast põhiväärtusest ja toovad ühe näite ka sellest iga põhiväärtuse juurde. Ja siit me jõuamegi ülesande juurde, mida sina võiksid kodus täita. Ülesanne on tegelikult hästi lihtne. Võta endale pliiats, võta endale paber, võib-olla võta palju pliiatsid, võta värvi pliiatsid, võta vildikad ja joonista endale üks tore põhiväärtuste paber, kuhu sa paned kirja kõik 8 põhiväärtust ja joonista pilt iga põhiväärtuse juurde või tee koomiks või kirjuta mingi näide, kuidas sina seda põhiväärtust kasutad või kuidas sa oled näinud, et keegi teine kasutab. Ja kui sul see pilt saab valmis, mul oleks väga hea meel, kui sa saadaksid selle mulle. Kui sa tuled järgmine nädal Zoomi kohtumisele, siis saad seal meile kõigile näidata seda. Aga isegi kui sa kellegagi ei jaga seda, siis pane see enda tuppa, kas seina peale või laua peale või kuskile, kus ta oleks sulle silme ees ja meenutaks, kui tore asi on FLL või FLL Junior ja kui tore on, et meil on põhiväärtused, mis tuletavad meelde, kuidas viisakalt, hästi, turvaliselt käituda. Minikon, kuidas meil lood on? Kas me jõudsime nimekirja lõppu? Tundub, et jõudsime nimekirja lõppu. Seega, aitäh, et sa selle video lõpuni vaatasid. Aitäh, et sa distantsõppest endiselt osa võtad. Ma loodan, et me kohtume järgmine nädal Zoomi kohtumisel. Kui sul ei ole võimalik osaleda, siis sellest ei ole ka midagi. Siis oota, kuni ma saadan sulle jälle e-kirja, kus on ideede leht ja tee sealt põnevaid ülesandeid. Ja kui meil see distantsõppe ja kodusistumine lõpuks läbi saab, siis proboruumis kohtume.